Ya, dari kita mempelai akan melepaskan merpati dan dari keluarga besar kita akan melepaskan balon secara bersama-sama. Nanti untuk teknis melepaskannya menggunakan dari saya di teman ketiga, ya. Oke, nanti Mas Ibu akan memegang merpati. Panas ya, umum. Panas. Dan maaf, untuk keluarga agak ke belakang dong, agak ke belakang biar kamera bisa fokus ke kedua mempelai dan agak ke belakang. Untung. Biar fokus ya. Oke, sebelum kita lepas bersama, sedikit saya ulik filosofi acara di siang hari ini. Biasanya bermerpati sebuah makhluk hidup yang monogami. Merpati adalah makhluk hidup yang selalu setia kepada pasangan, ya. Dan makna dari balik melepaskan merpati kita mulai hari ini adalah Mas Ibnu dan juga Mbak Evi sudah lepas dari tanggung jawab kedua orang tua dan bersama-sama akan menunggu baru untuk menjalani keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Artinya harus semangat dan biar doa kita. Amin. Dan juga sedikit filosofi tentang pelepasan balon di kesempatan siang hari ini, ya. Bahwasanya balon yang akan dilepas pastinya akan melayang setinggi-tingginya. Ini adalah setinggi harapan dari Mbak Evi dan juga Mas Ibnu. Pastinya harapan untuk keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah, dan pastinya untuk memiliki keturunan yang solih dan solihah. Amin. Amin. Tangannya semuanya boleh ke atas dan sudah tegak. Boleh ke bawah lagi, ke atas. Hitungan ketiga, kedua mempelai akan melepaskan merpati secara bersama-sama sekaligus akan diikuti oleh keluarga besar akan melepaskan balon. Hitungan ketiga sambil kita teriak ya, 1, 2, 3. Kayak burungnya kayak nek kono kayak manoke. Manoke mencok ning dhuwur. Kawayo. Tahu berapa panas aku. Panasnya pola. Kota Kuntar, iso ngupload ning YouTube, Pak. Aja merpatine kae mencok kan. Saya ora. Itu kono sandal dhewe kono. Alah. Ayo wes ki kembangnya besok. Ayo. Siapa?